Hello, good morning Zomi ngen, nu le pa, u le nau a kuamah khempeuh zingsang pha ci-in na khut taklam hong len ung. Tu zingsang in eite tawh hih lai-ah Vanglian Sisan Series pulpipa lah ahi, Cross AG Atlanta Senior Pastor pa lah ahi Sia Mung Bawi om ahih manin lawp mahmah hi hang. Ama tung pan thu manpha tampi za ding hi hang. Tua ahih manin Sia Khaipi hun pia ni in, amau kihonate ngaikhawm in, thupha sang dingin ready sa in om dih ni ei guai. Good morning Zomi, nu le pa, u le nau, kuamah khempeuh dam ciat hiam aw? America gam laizang panin hong nusiat ung ei. Kawlzang ahi zong Zogam le Zangkong Kawlgam mun khempeuh le leitung kiuliam Zomi u le naute Topa'n cidamna, ludamna le daupaina hong pia ciat ta hen. Amen. Hih in note a dingah kong thungetsakna uh hi ei. Tu zingsang in i it mahmah Sia Tial Mung Bawi eite kiangah zinmangpi in i neih hi ei. Hih lai munah amah zong om thei manin nuam mahmah hang. Amen. Sia Mung Bawi, Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ina nang tawh tuni i om khak pen angtang mahmah ung. Tua ahih manin nang i pianzia, na min le na la phuah zong tampi zong kiza in, na la phuahte zong tampi i sak om in, ahi zong bangbang i zong in, Sia Tial Mung Bawi pen koi pana piang a, koi a neu lai-in koi khua pana suak a ci ahi zong tawmkhat na background gen in hong pan dih ve leh za nuam ve hang. Aw. Lungdam ei, tuni in Good Morning Zomi kong kihel theih manin nakpi tak a masa in lungdam. Topa'n hih bang hun manpha hong laksak, hong ngahsak khak manin mate. Angtang ing, tua tei tengah makai Sia Khaipi ahi zong, Sia Sang Bawi ahi zong, nakpi tak lungdam. Kei ka minpi pen Nang Gin Mung hi in, tate Tial Mung Bawi ah hong kitheih zaw pian den ahi maw. Ina, a Tial, nidang a Mung Bawi bek hi ka min neu. Ina, khatvei Zangkong a la sa ding a min kap uh leh pawlpi khat ah Mung Bawi a kicih leh ka lawmpa la ding, kei la ding. Aw, koi Mung Bawi hi ding hiam cih buai tak ahih ciang a, min mai a na khat kisam ven cia cih tawh. Tial guang in Tial bel, Tial Osborne khawng zong om hi ven maw. Cih dan. Tua lai khawng a maw, popular dan in. Ina, a Tial bel ka beh min uh suak, ka beh min uh Tunglut maw. Tunglut maw. Tunglut. Aw, Tunglut. He, ngiat. Tung ka to ding, ka khua pen Mauvum. Ina, ka pianna, ka khankhiatna bel khua tuamtuam. Kei sang ka om kawikawi, tan 5 pan ka khua vom mel lo ka hi cia maw. Ai cia ka khankhiatna pen gen hak e. Cikha a tan 5 pan tan 9 kah. Tu zong khankhiatna pawlkhat kici thei. Tonzang a kum 1 tan 10 kah. Tua pan a Zangkong a Lai Siangtho sang kah. Mandalay zong kum 1 bang om cih teng khawng ahih ciang a, US ka tun tu bang zong kei khangkhang lai ka hi cia maw sia. Ka khankhiatna pen gen hak mahmah in tua dan hi. Tua hi leh tu laitak na khankhiatna koi tak hi dia le? Kik bilbel in, na omna le na sepna hong gen lai dih uh. Ina, tu laitak in ko Atlanta 2014, July kha 24 a tung in Atlanta maw, US. Tua panin tu dong a na om in pawlpi tu laitak in Cross AG maw. Tua tengah Pasian na sem in Atlanta, Georgia State pan maw. Tua tengah panmun la in Pasian na ka sep laitak hi. Tul nih le bangzah ci nei? Tul nih le ka tun maw? Oh, 2007. 2007 a tung, 2014 ci khang hi den. 2007 a tung. Tua pawlpi kipat pah. Tua pan, tua home cell a kipanin maw. Home cell panin 2008 ciang bel biakinn kawmin tua pan biakinn limtak a zang suak to thei suak ve hong maw. Oh, lungdam hang ei. Nang tawh lian pen a tamzaw, a diakdiak in i kithuahna tanglai ci senin maw, bel tampi om lo hangin na late in a diakdiak in ko pawlpi sung bang ahi zong tampi ka na zat uh, tuni mahmah zong nang late bekbek a kivik na hi mawk ahi ve maw. Kong dot kikkik ciang a worship sung bang i sak dawng nih bang pen nang ate vive na hi pah cih khawng maw. Ina tua khawng i zak ciang ei zong bangci dia tuni in nang tawh i kithuah khak bang angtang mahmah e mate. Tua hi leh Sia Mung Bawi, tua hi leh a peuhmah in hih bang dan a Pasian nasem kim lai, mi khempeuh zong Pasian nasem la phuak zong ki-om khol lo, kei bang zong la phuak ngei lo. La phuak dia zong kiging ngei lo. Ahi hang mi pawlkhat pen Pasian in zang in la phuak a zong om mate. Tua hi ciah tun nang bang pen a koici dan a la phuah khawng kipan na hia leh, tawmkhat na kipat dan, ahih kei leh a la phuah dan ci ahi zong tawmkhat nong gen thei dia? La phuah tawh kisai bel ko tu bang kei ka gol khit teh ka kan kik ciang hi in, nidang bel tua dan in ngaihsun ko. La phuah tawh kisai limlim bel ka beh uh, ka pate lam panin la om, la phuak maw. Ka nute lam pan zong om ai ve ko. Ka kan kik cia gen dina ka pate lam panin cin le i theih deuh ah Lengtong Pau No te pawl bang ko a kitna nau pian sim mahmah lai. Tua nung lamang nusia he i Lengtong Pau No, Meitei gun. He la kha Meitei gun pen ka lai sai sen hoi, ka lai luai tua. Zomi ka hi ci la khang mate ma pha dia. Ina Meitei gun in kithei. Falam Khalkha te nangawn thei ai cia maw Meitei gun. Meitei gun a thei lo. Meitei gun la phuak lai Sapa Ci Lian. Lai Siangtho sang ka kah lai bang uh Meitei gun pa dam lai hiam ci uh na, dam lai ei luang ha ha lai ka ci. Ko zan deuh a biakinn a pualam a tansia kibawl laitaka lawmte na hupapa khat ina lang hong ina nim na dil dia le ci hong e maw. Nisa lo mahmah i cianga ken tua bek ka na lim phawk mahmah kai ve le. Tua zong ama phuak mah ci lo hiam mate. Hi, Malaysia. Gen diau tua i le na la phuah dan kipat dan le na la phuahnate. Tua dan khat teng hi na tuate ka nu lam pan ci leuleu ni. Ka nu lam pan ina ka pute tate khong zong la phuak om, a khum zo om, a khum zo lo zong om maw. Ina pawlkhat om ci ni, pawlkhat om tham. Ina cih dan. Tuate kei la, kei mimal in la ka phuah pen ka tan 6 kum ahi, tan 7 hia khat hi ngel. Ka phuah masak ahih cianga tom mahmah in tu dong lot ngah kai maw. Ka la thulu bang pen bang hiam cih leh i sen cil vang ngaihno Jesu hi sak ni. Hi maw, kei ka la phuah cil. Ina tua lai dinga khuata ahi hanga a nasia lua ka khua bang maw a kesa kei sa mai maw. Na khua pen koi tak ci leh na pian na khua? Mauvom. Mauvom mate. Tua hi na, tu ka tan 7 kim pawl ci leng kikhial kei pen inte maw. Tua pan tawmtawm tam ka phuah bel, Pasian tam hong piak bel, ka tan 10 kum hi pha deuh Tonzang pan maw. Na sang ka lai tak ai dia. Hong tam zaw deuh. Ahi zong tua zah pia hun pia zo lo lai mah kihanciam lai maw. Khat hong dong pak leng, tua la phuah tam zaw deuh ci ve cin maw. Tua bang a tam zawk deuh nadinga, kei te nana, biakna lam pan bang gen hi leng nang thunget khawng hahkat deuh maw, ki-ap zaw deuh na hih mana a tam zaw deuh maw, ei ke koi dan ai tam tua pen. Tam zaw deuh na cih pen. Pasian la limlim bel Lai Siangtho i sim ma nangawn ina thunget khawng a pai zaw deuh, biakinn tung zaw deuh te mah phul zaw deuh maw. Lai Siangtho limtak ka sim bel Lai Siangtho sang ka tun ciang ai ve maw. Tua Lai Siangtho sang ka tun 1909 pan bel la phul mahmah, ni khat a dawng nih ka at hun bang tam mahmah tua lai. Kum 4 sung bang maw. Tuate a kum khat bekbek a hiang Mandalay music sang ka om sung bang uh zong tam ngah pha deuh ing. Vanglian Sisan khui sunga a tam zaw bang Mandalay ka sang kah sunga ka phuah tam ahi maw. Mandalay sang kah koi sang ai ta na sang kah? Ka sang Mandalay bel music sang hi na tua a chi khan suak ve basic maw. Hi na Sia Zam Lian Kham te Happy Family. Oh, Happy Family te kiang maw. Oh, a mun zong pai ngei mai ngei. Lai Siangtho sang ka man khit ciang tua leh kah kai maw. Oh. Hih hong interrupt pak ning ina. Sia Mung Bawi tungah dotnop na neih uh leh hong comment vo maw, ken zah ngetsak zel ning ina, hong dotsak ning ei, tua khat good news ci ni ei. Ken dah keu kawmkawm ina, Kawlgam pan ahi zong ina, na dotnop uh amah tawh kisai thu na theihnop khempeuh uh om leh hong comment vo maw, hong dotsak ning ei. Okay. Amen. Tua hi leh Sia Mung Bawi, tua na la phuah a tam deuh kum Tonzang na sang kah kum bang kum pawl ai tam? Tonzang sang ka kah kum 97, 98. 97, 98 maw? Oh, hi mawk maw? Oh, okay, okay. Tangval sak nuam mahmah la tangval nai lo deuh. Kihtang nei lo, zawh nei lo ci lai. Tua leh tua laitaka na la phuahte lakah na thupi na sak pen deuh khat a la a diakdiak biakna la maw? Bang pen hi dia leh? Tua lai-a ka phuah late ka lamet het loh hong kithei mahmah khat om e, a hiang mipi lakah worship a kisa dan lam hi kei ina. Tua hong ompih aw ci, hih tengah ko ka sanggamte khat un a India numei lasa hon khat kaikhawm in hong hih khat. Tua sungah bang a leh khangnote vivia kisasak hi via, tua sungah Zini Zen Thian bang a leh Sia San Thei Zawn cin, Zini India lamte maw khangno khat. Tua i sak, Topa nang deih bang a cih. Topa nang deihna, Topa nang deihna bangin hong piang zaw ta hen cih bang. Na kilim viau mahmah. Tua lai-a ka phuah ai ve maw, tan 10 kum. 98 kum pawl mate. 97, 98 pawl. Ka labu bang hi lai ven sia, tua lai-a ka Zen mate. Kong ken ngiat ia mate a hin. A kawm bang om nawn lo maw. Oi zen. 98 lai pek a laibu maw hi. Lai hi. Ken ka lai sai hi. Ka thuam ngiat hi. O lai sai hi. Ne dah lo hi maw. Content cin. Tulin hong nge let cin hong piak sawm ngiat lo hi nge. Hi mah ei, hi bel tangthu bupi hi maw. Ka lai sai. Legacy khat hi. Legacy pi khat hi maw ke mate, heritage. Van gampi khat hi mawk lo maw mate. Tua le tua la maw. Tua le tun na la phuahna mun a tam penpenna khua koi tak hi dia le? Ka la phuahna a tam penpen a bel Zangkong mah hi zaw hi ding ai maw. Ka Lai Siangtho sang kauh kum 4 sunga maw. Ka phuah tam pen ka phuah khempeuh la kat kik te maw. 99 pan 2004 kikal a ka phuah tam pen di. Tua le la phuakte pawlkhat pen zaw la khawng zong a phuak kom e. La phuak siamte ci sen in maw. In tun na ngai e le zaw la khawng na phuah om hia le Sia Mung Bawi? Khat phuak ngei. Hi maw. Ung gen sin aw le. Na lawmnu na kingaih lai na phuah ai dia tua pen? Lawmnu tawh kithei kha nai peuhmah lo. Ka tan 10 kum hi zen in maw. Tan 10 kum a la i kigen ngam lo hang kinaupang ngaihsuak ve tua lai. Ei ne pan i cianga kizahkai. Ai zonga a khua sunga om zaw deuh tenah amau hangsan uh ei cianga ong ngaih lin ong ngai ong ci ngam ai ve. Nih vei thum vei bang ong ngai ong a cite i lai khangno khat i cianga lawm kingai cih khawng i zak cih laih cianga i dip khawng kogawp ai maw. Lau tuttut pianpial maw. Tua lai-a hi mawk zen inah a sak kik bel thei lai a tangte bang ken ciamteh lo kha e, a sak dan bang a nop lo mahmah, ka khua vua ka hilh le ka khua khangnote bawn sa in a kah lawh bang a om kei sa mai. A tang bang bang ai tam maw? Ong gen khe mahmah sin aw le Sia Sang Bawi, Sia Mung Bawi. Sia Sang Bawi le Sia Mung Bawi hi mawk e, Bawi nih mawk e hiah. Tua bang pen a sak kik bang ci leng. Hong lo lo hong sialsial veng ngaih aw. Nih gel ho lungkum zaideih awikhawm ni. Lamah uk i ciam aw zaideih lamah sakhawm ni mawk ai. Hei lian mate. Aw tua pen na phuah ngei la. A sak kik patna bang hi mawk ai maw tua bang hi na. Sa leng tua lai-a bang ei zong feel kei cia nuam a sa naunau peuhmah i sa ve. Tua bek mah hi mai a sia zaw la ka phuah maw a dang om vet lo. Tua lian. Tua le bel Pasian la vive dan hi zaw ai ve maw, Zangkong na om teh. He Pasian la ngiat in tu dong a zawl la a phuah hi lo, zawl la khum zawl la phuakte bel ken amah minam khat gam khat hihna hih tak lua maw. Ahi zonga kei mimal a dinga tua zawl la ngai ngai a hun bei kei ai ke phuak kei ding cih a diakah phuak man peuhmah lo banah a ngai a ken zawl la tam ngai lo. Love song khui hong kizuak bel i mi tia ka lei tam peuhmah. A yang ken kepsak. Ka thapiakna sum pia maw. Ina cih dan love song tawh kisai tua dan hoih lo a ci keng ken zang khol lo cihna maw. Kei mimal ina. Tua le tun nang na la phuah khempeuh bangzah bang a phatam a diakdiak ina biakpiakna Pasian la maw. Pasian la, la phuah teng mah zong hi pian ina. 200 kim bel i ding. Pasian thupha pawlkhat tenah tun interview ka zak kik te i mi, eima a mite mi masate ci ni mate. Mi luite ci leng ak lui vai lui na. Mi masate ina. Pawlkhat tenah dawng 2000, dawng 3000 phuak ing cina. Mi theih la tawm mahmah pawlkhat om ai ve. Aia kei a Pasian thupha ka sim, Topa tung lungdam ka kohna. Ka la phuah tam het loin a tamzaw pen khui sunga om kei a tuna khui sung limlim a mi hong nget tawh kei album teng a bang teng tawh dawng 100 val bang om ai ve maw. Ai cianga a tamzaw pen khui sung tung bil peuh laite tua ka angtan mahmahna khat a mang nawn lo ding maw. Tua khat kei a tua dan khat. Tua i leh na series min pen bang ai ta, na lakhui min pen? Ka lakhui pen Vanglian Sisan a mah, tua mah. Hi mai ka min a thei lote nangawn in Vanglian Sisan la phuakpa na hia, Vanglian Sisan na hia khawng peuh hong ci uh aite maw. Ai cia Vanglian Sisan mah tua album tawh paisak in tun a thulu dang gentehna tu kuma ka hih bang nop pen e ai ve maw. Ahi zong Vanglian Sisan nambat 5 ai ke vol 5 cih banga tua dana pai, a Vanglian Sisan series dana paisak kai ve maw. A series min pen tua hi zaw maw. Tua dan khat. Tua le a masa pen pen series pen a min bang hi a, bang kum a le? Vanglian Sisan mah hi na, Vanglian Sisan pen 2004 a ka khum uh hi, 2005 ciang a hawm khia zo pan sawk ve maw. Zangkong pan mah maw? Zangkong pan lo, Kawlpi pan ka khum uh. Kawlpi ah MMC ahi a, Sia Lawn Mung a. In ko vanglian sisan tua MMC zong Pasian in thupha hong piak dan. Ko tungtawn ah vanglian sisan ka khum khit uh teh a studio nangawn in pauh lo ahi. Tua ma, min theih lo hiau. Tua ma pen amah i a studio neipa zong Falamte mah bang a bass dih uh ahi ve mah maw. Mixing a bawlnak le bal lumsak pah kheukheu in. Ken mixing ahi ding cianga kei a gei a tung ngiatin a bass tam lua hi tua hi. Tua laitakin a siapan zong ken nai 3 sungin master ka bawl hi. Hong sai om ngei kei, nang bek hi teh hong sai ci. Na heh zong hong ngai limlimin hehpihna tawh a dang hong bang lo ding hi ka cih dan ah hong thuakte ta in nai 3 ahi ding pen zan khuavak hahpih kai cia maw. Lungbel lungkim het kei, Sia Lawn Mung maw tua lai. Ina ai zong a dangte sang kingai thei zaw deuh suak ve. Ina MMC bang tampi Pasian in kitheihsak lawh ahih teh vanglian sisan bel vanglian takpi a ci hing Pasian thupha maw. Tua a pen dawng bangzah hi ta? Dawng 10 le dawng 5 zen kei bel khui ka bawl le la hawm thawh ngiat lo kai cianga. Dawng 10 le dawng 5. 15 ngiat. Tua tengah bang teng hi pen ahih leh tua takah a thupi a vekpi ci kei ni na, mipi zat deuh i ci diam maw, Topan thupha piak deuh maw. Bang la dawng pen hi leh tua masa pen, series masa pen ah. A thulu zong la hi pah e, tua sungah bel Pasian thupha tawh tam ai maw, tu dong mah Pasian a khui Tua series masa pen a maw. A khui bup in ngaingai zo ing tu dong mah hong kici ci te Pasian thupha tawh. A diak ah a kisam un mahmah ka zak bel vanglian sisan bel a tu dong mah ci mai ni. A diakdiak praise and worship hong om khit teh bang kilimsak pha deuh maw. India lamte ban kha van a san a phuak la at nawn kei un a pasal li khawng kigual temtam in a sak kei khawng za ing in a khui bang khum uh in. A kua phuai ding hi a va dong leng hoih ding hi cih bang in a en zong thei kha khol lo. Tuate suan lian sak phat veve ning, tua khit teh kapno sak na deih bangin cih khawng. Ina om suksuk lengtong pauno sak nu itna tun nu lunglau ken ka gen theih mahmah lai-a ka nu kiangah ei a ding ni thak hong suak ding hi nu aw ci-a ka phuah lengtong pauno ka saksak a kipan Thawnkham zong khat sa. Thawhkik simaihnak le VC mangsak tu lam na te bel thei keng ina thokik, thokik hi cih khawng. Om kim kei in gamla ahi zong om. Tuate ka tel semsem cih khawng a diakdiak a mi thum delin a sak teh. Om suk mangin ka sak teng uh pen a val lua om mel lo ina a tam a kisa mun mahmah ka zak bel vanglian sisan nambat khat, nambat nihna a phat veve ning tua khit teh na deih bangin. Hih teng bang bel za mun mahmah ing. Phat veve ning bang kha van a sa ning ci-a kei kiangah na na sa nung ei sia a, a music hoih in bel tum zo kei nung ahi zong studio bel na hih nung ci-a hong ngen. Hong ngen nga bang thei ing tua bang a na khum sawn maw. Kha va dan amau bang ci-a tun hiam la ken la kal lo cih bang. Ina hih teng thum bang bel a lamdang pha deuh hi. Series masa pen ah maw. Masa pen ah. Tua Jesu sung lungmuanna mah cih pen zong pai na. Jesu sung. Kei bang tua pen Jesu muang leng. Jesu muang leng. Hih tengah tua pen series masa pen ia. I suan no, Tulsa, suan no. Kei bang tua tawh khamtung ah na pau mahmah e. Sia Sang Bawi te pawl aw hi mai ve, three four khawng amah aw gol e maw. Three four aw pian khawng pen aw gol pian. Tua la bang, dena na cih teng zong hoih lua. A hiang tua la pen. Gen kha kei mah nge kipeuhmah. Kei a hi. Nang ai tuam deuh a na sak khat maw. Late na maza le 18 tang, giat tang kua bulphuh ka at hin maw. Tua hi peuhmah tua mangngilh kha citciat. Kisam mun mah tua zong maw. Tua le Sia Mung Bawi, hih bang dan late, den ciang zong a series dangte hong gen to lai ni na. Hih bang la na sak uh te mate. No ong cun maw. Ai ke, pawlkhatte bang ken ka et ciangah la ngaih mahmah pawlkhatte a thu bel amau guang in a, ai a ong cun pen bel mi a khawng laksak cih khawng vai diakdiak a ei lam khawng a ten maw. Tua dan khawng a om hia le nang a te sungah tua series one bang ci phot ni. Kei a bel series, kei series khempeuh ngai kik le copy om het lo ding kei a maw. Om het lo ka phuah dan zong a tuam khat hi na. Kisam i sak le la den ciang kho gen ni na. Kei a bel copy om ngiat lo. Tuate Pasian thupha tawh vanglian sisan bang zong siapan zong a ngaihna i kikhat ve a khuibup bang khat ve na ngai lecin. Na ngai mah a timing ngiat hong kilamdang ding e. Ka cih ciangah pawlkhat la i ngaih le a khuibup in ngai, a khui kik ngai leng zong, tua pa phuah, tua pa sak hi ci i pum theih om ai ve, a chord pai teng kibang ai ciam a tawm a. Sai thi sai bang e. A la khempeuh cih dan ahi pian. A vek a tua cin a. Kei a te peuh a tua lo thei thei ding. Hih kua phuah hia ci a. a kithei lian lo ding. A kithei het lo ding ngiat a kei thu zong ngen in. Pasian zong pia hi mai maw a tomin. Ina tua ngiat hi kei a ina le bel aw ong kithat lo khol lo ding a kithat ciauciau a i le bel tawmtawm khawng bek ong hi ding maw. Tua dan khat. Tua hi leh a nihna e le series nihna den ciah dangte pai kik lai nihna. A nihna pen Topa phat ning ci a thulupi maw. Topa phat ning ci na. Dawng bangzah i ta tua sungah? Tua sungah 15 mai phial, 14 ci liang kikhial kei pian in ci 15 mai a, 14 a i ke 15 bel hi limlim in te maw. Tua takai le a thupi deuh khat le nih bang hi dia? Tua tengah tua bilbel ah tu lamlamte a, hi lamah worship la khawng a tuamtuam hong omte kisa nawn kei a hin tua singtang lai bang, singtang lai bang hong zek in a cih kei sak maw. Hong zang in hong zek aw na dei bangin a cih pen. Tua thei mah ve maw. Sia Kang Hau ven a sih deih lian. Tua pen ken thei mah ve. Lian ka la pi hi ci sa lian. Sia Hau nangawn bang la sa zo ai te a na sia khat in. Okay, okay. Tampi vei kisa mah ei. Biakinn khawng a zong. Tuate a thulupi ngiat, a thulupi pen hong kinung deih tu lamlamte. I Kawlgam a i praise and worship makai hon khatin hong sak kikte, a lulua kei bang ka sak kikte, amau a sak dan khat, praise and worship makaih kaih mah om inah. Gentehna a sa mun ka zak bang i Kawlpi a i Agape a Khaipi, Sia Khaipi, Sia Go Nang a pa, Sia Go Nang a pa bang ci zen len. Sia Khaipi bang amah AG khawmpi khawng khangno ciangah sa inah khut khawng lamsak, nopsisak lo mahmah i ve, phat ning, phat ning, Topa min phat ning cih pe. Nopna sa luan aw le. Tu banga nungin zong hi tengah ZBCM te a khawmpi vua koi tengah le phawl lenah sa zo, zo nopci sa lua kai. Ko zong zia sa zel ung ei. Tua khawng, tua bang bel praise la hong kinung zat san tua bang om sa hi. Tua pen bang kum ai tan a phuah pen? Tua ka phuah kum maw? Kum te bel. A la bung ia ta om hi mawk. Lem kawm ni na. Hi taka deih tua bang tawm lian ve. Nong dot. Hi la ka lai sai mawk oi. Nong dot ding dang om leng na dong kawm hi la ken lem kawm hi a thian in gen keuh ning maw sia. I khawng ngeu ngau. Tua hi le hi late khawng na phuah ciangin a mun a guam, a mun zui a na phuah dan maw ahi kei leh thu khawng ngen in a Pasian piak ciangciang na phuah maw leh? Kei a bel a tuampi khat hi, la dawng khat deih in thu ngen ngeungau ci om ngei ngiat lo kei tu dong. Lai Siangtho khat sim ai kei leh worship khat bawl ai kei leh na khat lo ka kho khawm pial zong. La hong suah ding teng suak hi ziau le zato ka lum zong den a phat veve ning bang pen zato a ka ki-at laitak. Tua laitak a ka ki-at sunga ka lungsim a suak a music gindan a cu nai zong lama le hong suak in ka tun cianga ka mit ki-at hin ka mit thum niai nuai a ka at suk a vekpi a patpan a tawp dong ka at. Min la phuak a cih ciang khat veve bang kei kisuang e. La phuak cih pen deih taka ngaihsutna a sukkhia bangin kei a pen Pasian hong piak cia kei a at khia bek kai. Suak a omsa at khian tua a suaksak pa khat na na om in maw. Kei a pen kei a at khia kai cianga la phuak a gim lo kei cih om lo, mi hong sawlte kigim lo, mi hong sawlte ngaihsutsak hin. Amau feeling dana i va om suk kei hin maw. Tua haksa pen in Pasian in kei hong piak lian tua dan haksa khol kei. Ai zong khitui khong hong luan zek ciang mah khong a la tam zel e maw. Dena la phuah pen a ni a kha ka gen theih lian lo hang. A kum pen 2005 kum Malaysia pai ding cia ka khentat lian ciang vua phuak samsam a inn pana ka lawmnute inn hin tua lai tu uan a maw. Tua zingsang khat a hong kilo la phuak dih te a thulupi ding phuak suk ning e cia ka at sukin a nitak cianga music tumsakin kitum samsam sukin a master deih kai cia kal khat sunga studio dia kal khat sunga a tum tawh a sak tawh a vekpi a ko man ziau in Malaysia ka pai cia master ka puak hin maw. 2006 bel ai, 2006. 2005 den in cia kha 2006 kum hi maw. Tua pen series nihna maw? He nihna. Tua le a thumna e le. A thumna leuleu cianga Vanglian aw hi in tua pen hi pana kong a thumna pan tua dong pen hi gam pana ka phuah vive ang hi leuleu ta. Oh, thumna nihna. He a thumna bang bel Vanglian aw ci kai ve maw. Late number 29 tang 4na bulphuh in maw. Vanglian aw ta tingah Topa aw in vanglian ah mata na tuamtuamte piangsak hi a cih Pasian kammal a vangliatna tua pen nang le kei sungah a vangliatna aw hong guang hi ni. Tua manin i kamah thuhoih gen ni, thuhoihsak hi ni, pulak hi ni, Pasian a hoih hong guang hi ni a vanglian tua pen Cia kammal a thupit zia, i gen i sak a thupit zia tawh Pasian hopihna hi inah vanglian aw ci inah tua a thulu piak ahi maw. Aw, tua le tua series sungah e le a kithei deuh la dawng khat dawng nih bang om dei a? Tua sungah pen, tua sungah a kisa kiaukiau la za ing e, tua dan a worship kei a, worship la bang pa sak vet lo ka hi ciang maw. Ina ahi zong tua sungah thuphate, tu nong kinung deih leuleu khat om ina thuphate cih leh Jesu om lo hi leh ci. Thuphate bang nambat khatna thulu ahi la uh hang koih kai ve. Thuphate khat khit khat ka ngaihsut kik ciang a cih pen maw. Kei nuntakna ngiat tawh ka phuah hi inah. Country a nuam mahmah khat hi, gamdangte i country pian dan a khat a ka phuah hi in maw, a cun dan. Tua bang zong kilim deih mahmah. In tuate, tua bel pongman worship la pian dan om ken, gam ngaih la khat le nih zong om, nu itna cih dan lam om in. Tua dan a i Christian nuntakna tam pian maw. Tua ciang a kisa kiaukiau bel za ing inah tua dan a tu lam ciang la i tamza khang i cih le bel worship mood pian, ahih kei leh praise mood pian a ina phuah khakte tua laitak hi ta i ciang maw. A tua hangin zong um mawh pian ing maw tua. Ina Lengtong Pau nu a bang tunu itna a bei zongin cih thulu bang hoih peuhmah aw tawh zong kituakin khat inah hong dong e. Tua khui sungah thulu a khel ka sak ka ciapteh velvel. Thulu nih pen hih bang thulu bang a cih nei hiam, Jesu om lo hi leh a om hi ven, Jesu om lo hi ve cih veve cia lai hong khel khak peuh om e. Tua khit teh tu nu itna bei zongin, nu itna bei zongin na cih na maban bang hiam na gen nop cih na mah a la khong na na ngaisuak khol lo inteh. Hi na cih bang la thulu hong ki-complain ni om maw? Aw, nang phuahte vive sung pan maw? Aw. Tua teh dina a nihna a na kithei mahmah khat Sen nungak nihte yo ka sawngsak uh lungdeih cinna lialian. Topa in ka kidalna le na na Malaysia kam lai ka phuah i cia. Hi lo, Mandalay a ka phuah, Malaysia ka tayo ka sawngsak uh Sen nungak nih. Ai cianga mi tangvalte zong Sente a pahtak laitak ai tam. Tua bel view tam e, Sen nungakte ngiat. Ei la a sasakin ka pum hi lin maw. Tayo sawng lian. Tua zong bel a sa nu zongin angtang lua ing ci lialian in maw. Tua bel kilimit bilbel tua bang maw. Aw, hi zen maw. Tua pen na cih ciang Pasian la mah maw? Pasian la lungdeih cinna. Pasian sung bek mah i deih teng cing hi cih maw. Tua hi leh na series lina hi leh tuni-a i pulpit tung i lah pen hi di ven mate. He, vanglian aw hi leuleu. Vanglian aw. Hi lo, hong hopih aw, hong hopih aw. Hong hopih aw hi leuleu zumai mate. Tua pen dawng bangzah i? Tua leuleu 14 maw. 14 pian hong hi toto pian ei, tua khempeuh maw. 14 pian vive. Tua sungah a kizang deuh pen Pasian anointing ci mawk ni, tu lai pau le maw. A om deuh, Topan zatsak deuh pen dawng bangzah om a le? Tua Pasian thupha tawh worship mood vive a vekpi a ka hih cianga a kisa tam sim khat mah za ing inah. Ahi zong sakci taka a kisa bel hong hopih aw a thulu mah hong hi diam aw. Tuate tua Thangtawng ka saksak Kha Siangtho tawh la sakhawm pen, Kha Siangtho tawh pen i Kawlgam khua zong a kisa zamuning Malaysia khawng ahi zong amah tu lai bel online a kitheh pahpah i ciam aw. Tua zong tam mahmah. In tuate tua Kamno lu sung paninah Kamno sak lunggulh, tua tuni-a i kikhop hita a tawpna i sak pen kong lunggulh hi Topa a cih pen maw. Hih teng thum bel tamzak mahmah ing, a dangte zong kisa tek peuhmah, a dangte zong tampi tak kisa maw. Ina ahi zong hih teng thum bel tu dong mah a thumin kilumlet za kawikawi ing maw. Tua le tua pen bang kum ahi ta tua lina na thoh pen? Hih pen nungkum sawn suak vek ka hawm uh maw. 19 kum. He, 18. Kong hawm uh 18 bei kuan ci leng limtaka kihawm bel 19 sung hong lut to tan maw. Ina 18 ci leng a kikhial kei pen khante maw. Tua laitakin na hawm uh na tua series lina bang pen khui bangzah na hawmkhia uh a leh? I pen ken Malaysia le i Kawlgama ka hih khempeuh zong a sum ka ngah loh hangah a vekpi mana Pasian thupha tawh na bei a ite maw. Lak gal tuat thei keng e. Hi US gam lian kei a US bek mah menga koih pianin ASEAN ka ngah khit leh khawl pianpian in a dangte tua zah pi hi khol lo kai ve. Tua bel India nangawn hong kizuaksak, hong zuaksak nung hong ci om hi India nangawn khak kai ve a sum. Bel la ngen kik se. Series lina maw. Hih gamah 1500 ci leng a DVD le CD maw. Tua pen tuni a kong tawi teng 10 val deuh om ven maw. Tua bek. 1500 ne cian na thoh khempeuh. Hih gam a ding maw. Tua hi na Malaysia bel 1000. I Kawlgam ah zong 1000, India lamah ka khak to pen 400 khawng maw. Cih dan Austria khak vengin ei mi om zaw deuh na cih bang. Austria bang 200 maw. Cih dan ci leng. 2000, 3000 DVD hun hi ta in, DVD hun hi ci hang la kheng zel. Kuan ma lang hong laksak pong mah uh hi zen in cina. 3000 ci leng a khiakhia lo pen di maw. A vekin maw. A vek pen ci mai ni maw. 3000, 3000. Tua series lina maw. A vek a kithuah. A bei set bel 3000 bel bei si set in te maw. Kei ci tua te, kei ci tua. Tua pen DVD bek maw, CD bek maw, ai ke DVD tawh maw. A nih, a nih a. A nih a kigawm lian pen 3000. Tul. Ka cih ciang nam khat te a gen kai. Gentehna bang 1500 ka cih ciang DVD 1500 hi pah. A CD zong 1500, a nihna gawm lim pah 3000 hi ven ciang zong a nih a kibang ai cia 3000 a gen gen kai maw tua dan. Ka tuai hang a khat a gen gen kai. 3000. Hi ngeu zen mate. Tua dan a gen gen kai maw. Ai a CD bel hi gam bek mah a tam zaw ki mai. A dangte buak khol ka CD. A dangte bel DVD bek maw. Tua dan khat hi. Tua le tun a ngana mate tu laitaka i bawl pen. A ngana hi ding ai ve tu laitak i thungetna pen maw. Tua pen hong paikhia thei nai lo ci na. Hi ve aw, thong keke lai. Zangkong pana hong pai ding maw. Zangkong pana i gam hong kihon ciang kizom thei di pan maw kai ciang maw. Tua le khat hong dong leng, Zangkong pana hih pen a sum a tetta zaw maw, ahih kei leh vaihawm dan nuam zaw a huatak na hih maw, ahih kei leh ahi lam mahmah tua dan ding a i hih dan ding lem lo sa zaw maw. Koici dan a Zangkong pan hong kikhak ding a na va hih uh hi zaw a hia? Tua bel diak a hih gama omte khangno tampi takin hong dongin koici leng hoih diam ci a cian ka piak tawntung khat ahi ve tua. US sungah zong minam dang ahi zong ei mi ahi zong music tum siam tam mahmah maw. Ahi zong studio zong nei tek uh. Ahi teng lian a amau va a kua a kihihte leh Zangkong khawngah i Kawlgam khantoh luat nai kei leh Zangkong a professional a music tumte khawng a siam takpi mah ahi ve. A tum dan uh kikhai. Idea ngiat kikhai sang tuate a studio pen Zangkong a studio kikhum leh ei hi tenga i hihte kikhai lo mahmah tua bel music miten kitel mahmah inteh. A gin dan mate a kimix dan ahi zong a gin dan ahi zong a balance mahmah. I ngaihte kikhai lo mahmah. Ina kei bang bel tam i piak zawk le zong mi bang guai zaw in hih tangtang zaw ni kingai thei zaw hi a tomin a dang zong a pauhpauh lo thei nai kei kingai thei zaw hi a ci photphot hi. Zangkong ah. Aw, kholo, tua hih le na cih ciangin ah, hih lamah hihte na cihte, ei mi ahi om maw? A lai, tam mahmah ta ei sia. A tuate pen, Zangkong a level pen, quality ban zo lo a ci nuam na hia le. Mailam bel om piangin cin tu le tu bel hi nai kei. Tua hi le, a peuhmah in hih khawng a studio gentehna in ah, nunglam bang ka lawmte khat pai e maw, lawmte khat cian ni da Victoria, tua media technician pa, amah tua pan bel khawl in a tun Orlando a tung ta e. In ah hih a khatvei hong hawh lai zang in ah, kihoho in tun koi sem na hiam ka cih leh Orlando a sem ing cin. Amah pen hong gen ciang a, tua nasepna, a min zong hong gen mai ken mangngilh ing maw. Hong genna mun khat pen tua Britney Spears te mate. Tua i studio la khumna hi hong ci ahi ve maw. A min khat bang gen tua bel mangngilh ing tua a sut hawnu bel a ciamteh bilbel in. Tua a nasepna a liat dan a man hong gengen e. Maw, a thupi dan hong gengen e. Ka cihnopna tua kong gen pen a dang hi lo in. A tuate pawl khawng a en hih leng hoih zaw lai lo maw le, a tua ding pen la haksa lua idea. Amah hih gama a siam taktakte ken zong dawping maw sia. Hih gama a siam taktakte tam man ahi ve. Tam man lua maw. Amau i piak zahin IC te kikawm zo leuleu ta hi ve. Hih gama a professional pian tawm min a ngah ciauciau ciang bek nangawn. Gentehna country bang hih gam hi pha deuh ei maw, country music bang. Tua amau tum dan level in hih leng tam mahmah ei ve country, dawng khat bekbek hih nangawn. Tam tung lua. A tua in ah Zangkong IC te kikawm zo in IC te nong tum leuleu leh ei en mipi in lah a lulu a deihsa i cianga zong kikhawng zaw. I ngaihdan khat lah ei Kawlgam bil tawh ei ve amau hih gam a siam lo cihna bel kisiam mahmah maw. Gen nuna a sumkhekna tuate teng kikhai mahmah leuleu ei ve. Tawm man ing hong ci dawng khat 50, 100 khawng cite bel ei a dante mah hih khawng a khat le nih a tum teng dan mah hong hi ding ai ve. Aw, ei mi teng mah hi lel maw. Ina. He, tua dan khat ahi gam mi ahi zong maw. Tawm hong mat le bel ei tum ciangte mah hi ding ahi ve. A tua dan a hong pai pah ding maw. Tua le tua a ngana pen khon hong kihoih, hong kihong hi leh hong paikhia ta ding ci leng dawng bangzah bang hi dia le? A ngana 14 pen a body teng tum khin maw. A zong khat behlap nuam ka hih ciang va tua a tum man pia kik ding ka cih ngiat hi. Country hoih mahmah khat. Lungkim le ling cih ngiat hi zenin. Nang puak ngiat maw? He, tua pen guang kik nuam a suan lian sak ding ka cih a suan lian ka khak le lai hi zong kei a tawh kituak lian ken sa dit ci lian hi country hoih mahmah khat. Tua beh tum nai lo a tua bel a body nangawn maw. Tua behlap liang 15 hi ding ka behlap zawh kei le 14 hi limlim ta, 14 bel ki-confirm khin maw, a body kitum mang khin hi ve. Aw, tua hi le tua country la ni suan lian in a sak ding na cih pen a gawng sen bang hi dia le siam? A thulu bang bel lungkim le ling hi ngiat. Hi lel mawk mate. Hi na tawh lungkim ngiat ding. Lungkim ngiat ding photphot lel mawk. Lo na khawh le zong tua tawh lungkim hi ci nuinui ding hi mawk. Tua hi ngiat. Zi na nei na tua na zi tawh lungkim ngiat ding lel. Na pasal tawh tua lungkim ngiat ding lel. A dang khawng he metet nawn se lo ding. Lungkim le ling hi ngiat lel. Tua bel khauh pai khan ci maw. Hi na Topa tawh tonkhawm leng Jesu tawh tonkhawm peuh leng. Lungkim huai hi maw ka e tawmna bang maw. Lungdam huai hi. Tua le tua pen bang hun ciang pai ding ni i lametna le peuhmah in. Gen hak lo mahmah ei tuna i gam a hoih hi le bel tu bang hawm khin ding kai vo ma. Sisan mawng in zong tu ma a kum bei man hong hanciamsak ning cia U Cinpi kei tawh bel direct kiho kei ing ina U Cinpi ko pihsak ina hong hanciampih ning a cihsa hi ve kamciam a kipiak uh hi. Ina. Khon hoih lo maw kai ciam maw. Gen thei nawn lo. A sa dingte bang heavy peuhmah hi ven in. A sa dingte zong a taktakte ka dam kim lai uh tam cih ding dan khat a. Heavy sap theih lua kai a midam dangte nangawn ka sap hi ven tutu. Aw. Tua ciah, tua pen ei la vive, ei pau ei la hi na. Minam dangte ka saksak om. Kawl la ka Kawl la phuah tam het lo lakah Kawl la khat bang a hel kai ve tua Kawl la bang pen tam ka neih het lo. Music hong saksak o cia sangpi sia sangpi ka piaksak sawn le saksak ni ngei cin. Hi pan la a letkhan pakpak het lo i theihsa hi. Hong letkhan amah bang khuician a na sak hin hi zen ai. Aw, aw, nak lungdam hoi. Tua le Sia Mung Bawi tawm khat a gen to lai ni hun zong bei dek ding hi tai ciangin ah. Hih bang dan a la na phuah tampi tak om ci leng. Tu zingsang bang a biakinn a nong gen ziau khat pen. Tua pen ka concern mahmah khat e maw. A diakdiak a pen bang hiam sa copyright issue maw. Hi na, no pen Topa in ah la hih bang a hong pia in ah i mipite thupha ngah mate. Ahi hang tua pen na laksakte uh pen pawlkhat in ah amau a dan a bawl in, dentehna tuni a nong gen bang dan pen, YouTube bang a hih ciang a, nang a taktak nang na hih ciang nang bang kilet khan lo zaw zen ci khat gen nai ve maw. Tua bang dante pawl le i mipite tungah bang na gen nuam a leh. Ken tua pen kei mimal ka page Tial Mung Bawi Vanglian Sisan zong gen zel e. Tate laphuak, lamal la aw cih khawng zong koi dan ki. Laphuak le lamal la aw hih dan nangawn a kitawk bang om hi ve kitel lo luai ciang a. Tua thulu khawng pian ken gen zel ing ina. Hih tawh kisai bel min la khat a hoih khat bang khat hi leh. Ei a bel namneu lungsim kinei lo lai ina. Ken kei a view ngah ding, ai ken lai hong kipia ding cih dan khat a. Mi a khat pen en la dingin en tawm khat, i hihna khat peuhpeuh tawm khat, tawm ci khat, a sum a pai a ngah bel ngah zong om in cia ngah lo om in cina. Hih mi khat hanga kei a pen, kei ka credit danin gente leng, khang ding cih ziau khat, tua lungsim hih suk ziau khat om in, tuate a masa i gam khan lohna le a mi mahmah i khan lohna khat kei muhna ah, a mipi zong i mawhsak den lohna ah. Ko a hihten zong, a lakhumte zong, laphuakte zong, a neiten ci ni mate mopaite na. Ko tua banga hong kihih theih loh nadinga, ko le ko a zong tua banga, a tayawan in ci mai ni in a limtaka tuna website tuamtuam zong ka mai vai tua tenga sum bei a ko koih zo lo. Kong koih loh ciang vua ei sang a tei zaw a siam zaw a nei zaw tena. Ei hi kikoih nai lo pi cina check-in amau na na koihsak ai maw, na koih amau mupai le suah pong maw a, hua, YouTube khawng a, a mi ngate khawng in lah ei khawng hong thei hi lo in a koih masasa a letkhan le lo hin maw, a dang a om kei le a kiletkhan hi le lai ve. Tua i cianga a ei lam pan zong i theihna in a tawk nai lohna om. Koih ni ci leng kum sima sum om pai kei tun Vanglian Sisan bang koih tak ai. Tate nih tua hong hopih aw, a kikalate koih zo nai lo. Sum kipia mawk ai cia maw. Vanglian Sisan le tua a tawpna a hong hopih aw, album hi gel bang koih kai ve. Niop kei le khat peuhpeuh in a tuna na na sa ding ai ke ki-view pian. Ahih kei leh na na koih sawt le uh copyright claim na kici lian ding ahi ve, a nuai na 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 en le uh. Ina tua dana a kihih thei lua hi na. Nambat khatna i khua kitheihna ina i khantoh lohna zui ina ko la phuak la saten kithei ngei mahmah lo. Ei lam pana mi zong i mawhsak thei lohna maw. Nambat nihna ah a thei hi leng zong i sum i pai i neihsan ong cin lo. Gennopna ah Falam, Khalkha, Mizote khong pen amau a koih nak le Mizote khong tam het lo, Khalkhate khong ei mi zah mah ci mai ni, a Mizote bel sensang lo ta un ah. Khalkhate bang tun en leu cin a lasa music la phuakte YouTube channel nei ong koih leh la dawng khat sa leu kal khat sungah a 10000 bang zahzah Khalkhate bang kitsak zihziah ei ve. Ei Falam, Khalkhate pen ei sungah ei Kawlgam a dingah kithape pen ahi ve. Ei a te ong kitsak ngial lopi. Na la tha ngah ing, a kap a kiap zong om mah. Kei bang pen ka YouTube subscribe 1000 ka nget kei cianga koici bawl ding a hia ci ina ong hihsak un, i la tha a ngah ngei ten meksak le a tengin zong a ut le cing khin phial di ci leng 1000 veuvau bangmah ngah di nai lo. Ong meksak vo maw guai, ka channel tua hi ci a kul lai te zen i cianga. Tua hi na en koih ta leng zong view la ngah lo, sum bei in tua hanga sum bei a a la phuak la mupai te na kikoih ngam, kikoih zo lo. I koih hanga pek khat zong kingah lo hi ven. View mah. Tua le khat ong dong ning, kuan sum bei na cihte a peuhmah ina dawng khat te bangzah bang tunga tua buppi series khat bang guang ding le bangzah bang tunga i sum i zawh lohna pen tam lua maw? Tam lo kei, tam het lo ka et ciang. Ahi hanga tam lo i cih zenzen hanga la zi le ta tawh omte a dinga a na haksa veve khat. Khasima amah i koih nop dan om ahi ve, siamau zong gam a zai zaw deuh, a huama i koih nop le a tam zaw deuh cih bang. Pongmanate bang bel 45, 50 kima album bup dawng 14, dawng 15 bang bel kikoih thei. Kum sima tua pen fee om ahi ve maw. Annual fee dan e. I koih pheta zong ong la pah uh, tua khite kum sima zong kia tua ka koihna kel zong, aw, tua mau na phiat pah lengleng in. I ngahna, na view tam din na na om kei le zong ei pen la phuah a si pong mawk in sum. Sum a kikholhkholh in tua zong van gik mahmah, i la khawng a kideih mel lo pian dan a i upmawhte bang bel a kikoih ngam di tuan mahmah kei. Aw, hi zel. Tua khat hi zel. Tua hi leh, haksa mahmah. Tua bang dan khat a miten nang a na la ziau ding in ah, amau mupai dan na suak ding ci phot ni. Tua bang dante khawng e leh nang a teng kilaksak ding leh bangci dan in ah nang amaute tungah na gen nuam a leh? Tua dan ken gentehna in ah nunga hong ngopih aw bang kei kut ah hia 1000 pai kai ve maw? A diak a pawlpi a lian zaw deuh tia pang. Suna tua suna ka hawm cil pat pen nitakin ka tunte ka et leh a minin bel lo dah ni in ah koi pan ai tam. Hong ngopih aw na na koih i zen ai seisai zen sa maw? Ken tu suna hawm nitakte koih. Ken hehpihna tawh lungdam, tua a YouTube sungah comment atna a lai kiat theihna om ai ve maw? Tua tengah hehpihna tawh kum khat ai kei leh a tawm pen kha guk bang na ngaksak in tawm khat hong zuak lai ning cia ka thum ngeungau nangawn lakhia tuan lo ai ve i mite. Tua pen hi 1000 mah maw? A mi ko om hiam thei kei maw, hi teng pan ka hawm te na i tei pan mai hiam zong ci mai nge, ken tu ken hi teng gamdang a ding bang bel mun tuamtuam sang hi teng tua ka hawm cilcil leng maw? Hi sung pan zong khangno khat khawng hi teng cia a subscribe khawng zong hau nai khol kia tua lai khawng hin maw? Ina tuna view bang nei nong ai maw tua dong bang kei a la nei pan a min zong koih veve cia mai kha ciang bang ka koih ciang a. A tua thulu tawh kizong leh ama a suak tuate khava a na sa sawn. Khaipi, tua i sia Khaipi piano tawh na sak ziau in amau bang worship a min na na thei subscribe na nei zaw ciang a, a view bang amau na na tam to zia. Sia Khaipi na ci kuai ta. A ka pia. Oh, Kawlpi ah maw? Aman khava amau khawng na sa. Tuate Sia Thang Tawng te pawl bang amau min na thei ai ciang a full a worship a khat vei makan a hi sak ziau. Khat le nih in tanin a na hih ziau uh pen ko a nei taktak cia amau mipi na nei lo kei tai cia. YouTube khawng ei a ko khawng kong kipat uh a nungkum khawng hi ve. Page khawng tua hi cia subscribe 1000 khawng hong cin khawng zong a lamdang a kici zen phial ai ve kum khat sung a hi na. Tua cia amau tua dan a mipi a nei sa te na amau hi kei e maw ten. Khat le nih in a na tan cia worship sungah tua a na ten uh pen ei a bang ki-in nawn vet lo cih bang na na om in. Gennopna tua dan a omte bel gen haksa kei e, bangbang ai zong in a thu kikhual in i mipite mahmah in a thu khual zo in na mat khatna ah hi gam mite pai a thupi zia khat om leuleu. a ut ut in ten hen cih theih level ding khat a om khat a i koih ding khat om. Gennopna a tua dena ka cih ei i mupaite na a thupi mahmah munte ah sum bei in koih zo leng, mi na ut dan in na share a ut zan kha van ahih leh tua amau view ngah a zah khempeuh pen ei mupaite tungah en hih masa khin ih cianga huata yawana ei a vekpi a sum a lut phial zong ong lut hi ta leuleu. Tua bel hanciam uh hi. I la pauh ding ti cia pian i upmawhte bang bel dena i cihna koih lian leng khava bangzah tak a sa zong tun mi kangte a la khava khava a kicih pahpahna a sa nu a sa pa bel view a om pong hi na a hianga a sum ngah ding taktak pen mupaite na mau huah na lut lian, aw, tua lut lian. Tua ahi zo hi leng bel tua i gente khong zong na hih kei ve vua cih zong a kul lo, na hih ve vua, na hih ve vua cih ding dan khat na hi. Tua lai zo leng, tua level a tung nai lo deuh i cia tung leng, tua bel a hoih mahmah pen hi. Kham nawn lo ding, naupang khat in bungbu san na sa uh ci leng zong view bang tam le en a vekpi a kiluakluak e. Tua dan Kawlte khong tua tawh a luak hi ta i Kawl a sudawte khong maw. I Mangte diakdiak hi pha le umate tua bel lampi hoih mahmah khat hi. Lungdam huai ei. Tua i leh Sia Mung Bawi in a tuni in a eite kiangah hih bang dan in a la tawh kisai gen theih lungdam mahmah in. Sia Mung Bawi, tua i leh kam khat bek a tawpna i khangnote la tawh kisai na thapiak nop om lai hiam? La tawh kisai a Pasian thu dan mah in gen ni. Tate zawl la na sa phial zong, gamla na sa phial zong, na lasak limlim, lasa mi khat na hih leh na lasak limlim na lungtang tawh sa in ci hong gen nuam ing. Khatvei studio ah Vanglian aw ka khum lai-a Zogam la sa ka hi, Zogam la sa kei pen a Zogam la cih khong pen ka sa kha nga a Pasian la ka sak zah a zong hong kisawl ngei khol kei mah in ken dawng khat bek kel zel le ka cih pong hi na feel thei tak lo e. A mal a thei het lo Steve a kici rock a la sa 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 mang khawi ceuceu khat hi na ko kianga studio khat Mikang studio ka pai hi na ka sak dan a Pastor Mung aw khawl in ci, bang hang maw, kei a la man ta ciah ding a ci kei. Na la pen na gawl tung siah bek tawh sa hi teh. Feel vet keng hong ci e. A khiatna thei lo in a, aman i aw luan dan, i mood dan, i feeling pen na thei mawk ahi teh minam dang khat nangawn in maw. Tun love song na sa, Pasian la na sa zong na gawl tung siah, na siamna ciang, na aw ciang bek tawh sak en la, na lungtang tua pan bang ci hiam cih leh na lungtang tawh hong sa nong ci mawk e. Tua kipat bel studio ka lut sim ka ngaihsut mahmah thu ka nget khat maw. Ina love song na sak le zong na lungsim takpi tawh sa lecin love song pauh dih le lai. Lungsim a sa takpi le sa takpi lo i siamna zong thu khat hi ven cin, lungsim a sa le sa lo, lungsim a thungen le thugen lo, thungen mite in i theih dan e. Tua dan in lungsim in sa takpi un, lungsim in phuak takpi un. Pasian tung i sak le zong Pasian la i cih mah bangin ah ama tungah Pasian tungah sak takpi ni cih. Mataw tua hi mawk e. Thupi tua na gen le ka phawk mahmah pen. Nung in ah hi tangah ka show ah pen bangzah na hiam tel nawn keng in sanggampa Min Khai te nupa. A zi pen Mikangte ahi ve. A zi in a ngaihna thu hong gen pen a lawmpa in la a sakte a lungsim khempeuh sa hi cia tua ka muh cianga pen tha ngah ngiat hing ci mawk kai ve maw. Tua ngah ngai a ngaih kehna pen, a suai kehna pen tua dan hi. A lungsim takpi tawh a sak pen zi muh lawh. Tua Mikang khat cik ma thei ngei lo khat in na pum ngaih keh dan ahi ahi ve. Tua zong hi mawk a Pasian lam zong cih thadah maw, a ngai ngiu khat nom pah mawk ei. Pen a lasak pen lungsim khempeuh tawh sa hi lian mawk ei maw. Tua dan hi ei. Kha le lungdam ei le nu le pa u le naute, tuni in ah hiah i zin mangpi i siapa Sia Til Mung Bawi eite kiang om in ah a mang genna le ama la phuahnate tungtawn in ah mi tampi zong phatna ngah ding, hamphatna ngah ding, mailam ciang zong pai lai ding, series ngana adingin zong lungdam huai maw, zaknop mahmah ding ci lai ahih manin ah angtang mahmah hang. Tua ahih man nu le pa u le naute, i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia in la, i siapa i la phuahte sa in ah Topa i phatna hangin cidamna, ludamna le Pasian tawh kinai zawk semsemna a nei kim dingin ah a kuamah ciat Topa'n thupha hong pia hen la, mailamte hiah i siapa zong amah CD series te hong bawl ciangin ah, a huh zozo, a lei zozo panpih in ah ama i hamphatna a suah zawh nadingin ah, mai i panciat nadingin ah kuamah ciat in ah amah bek hi lo, i la phuak kuamah khempeuh zong maw, tua bang dan i panpih ciat dingin ah hih Good Morning Zomi channel panin ah a kuamah khempeuh hong hanthawn in ah hong zasak nuam ung ei. Topa'n a kuamah ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei guai. Tuni in ah i tawp nadingin ah a diakdiak in ah ei worship leader te maw, lai tel ciang ko group khat tek kinei ai ve maw. Tua la i khak ciangin ah muin a su hinte late khak ni. Tua bel thang pen tun gente bang ko bang tun sang, Sia Mung Bawi a ya la khat hong hopih aw le Kha Siangtho sa nuam in ah, tua pen ka group ah khak uh ciangah ka zon le dia na cih dan a la tampi na om e. Ka ciang a tin tampi na om e maw. Ahi hang siapa e, a ling mah kei bang khak ka group ah hi na. Tua dan hi na ei a diakdiak worship leader ten zong i group ah muin a sudawte la mah i ngaih kik ding a kikhak ngeingai ni cih leh i siapan Vanglian Sisan, Sia Tial Mung Bawi Vanglian Sisan page, mate Facebook page ahi zongin ah, YouTube channel ah zong subscribe ahi zongin ah, follow, like tawh i siapa zong tha pia ni. Tua bek tham lo in ah Good Morning in zong YouTube channel le Facebook page kinei ahi manin ah, like le subscribe te nong hihsak nading un zong hong cial nuam lai ung ei. Tua ahih manin ah tuni i hunte tua zah cinin ah maikal tu bang hun ah kimu kik nin, kal khat sawm tawntung nasepna khempeuh ah Topan thupha hong pia hen aw. Topan thupha hong pia hen. Amen. Lungdam ei. Amen. Lungdam ei.